Rob, i ni'n falch iawn o weld yr adran by yn cyrraedd y de. Wel, wy'n excited mawr nawr, ie. Dyma'r dosbarth cynta a'r golwg cynta ni'n cael ar yr adran by flwyddyn hyn. Ac y dosbarth cynta, yr Ebol Blwydd. A ni just yn cael cipolwg arno poni bach Ebol Blwydd Waxwing wedi cael ei fagu. Wedi cael ei byrnu gyda Helen Dywan o Australia. Sy'n wedi hedfan draw i gael golwg a gweld y ceffil hyn yn neud beth ni'n gweld nawr. Yn dwylo Sam Mosley. Sam, un o'r bobl sy'n trafod ar rhan bobl eraill. So mae Helen yn byw yn Australia, so bydd hi ffili wneud lot yn y wlad hyn. Am y tro cynta yr wythnos hon, i ni'n croesawu yr adran by i'r prif gylch. Dyma'r olwg gynta i ni'n cael ar y Merlod Cymreig, ac wrth gwrs yn dechrau gyda y stoc ifanc, yr Ebolion Blwydd o'd, a rhywun sydd â'i lyged yn llythrenol yn disgleirio wrth yn ochr i, Rob Jones, achos dyma dy adran di. Dyma adran i. Wi ffili siarad i ti nawr, so ti sy'n nan, oce? Wi'n mynd i watcho. Wi'n gwybod le wy'n sefyll. Felly di fynd mlaen. Ie, na, tro cynta ni'n cael golwg, wrth gwrs, diwrnod cynta yr adran, yr cyffyle ifanc, a fe welwn ni'r cesig a'r merch fori. Ar y dydd Iau. Ond y beirniad fan hyn, mae rhaid ni gael sgwrs y bwyty i'r beirniadu, achos diddorol iawn. Fe gath gynnig Mrs Carol Jones, brydfa Western, brydfa enwog iawn, am yr adran by gynnig bron blwyddyn yn ôl wedyn ni. Wyth am oth, tymod dristig liw, dyw hi iechyd i ddim... Oedd hi ddim yn tymlo bod hi'n gallu dod ma a wneud gwaith tymod yn iawn, so fe dynodd hi mas o'r beirniadu. A fe gath Gareth Price gynnig y beirniadu, a dyma fe fan hyn, Gareth o Gerbrecon, brydfa Little Wern. Mae gi adran A fwyaf, rhan fwyaf fel teulu o dan yr prefix Little Wern, ond mae yn barnu'r adran by mae llwaith dim gormod to. So tyma bach fel rhydian, rhywbeth bach fresh. So mae yna diddordeb mawr da fi weld beth wneith Mr Price yn y berniadu. Ond ti'n gwybod bob lwc iddo fe, Ac yn ychwanegu at y cyffro falle gan bod yn rhywbeth ffresiach. Odi. Mae rhywbeth yn ffres o mae rhywbeth yn drist fyd, achos mae bobl wedi paratoi o entro cyffyle i Carol Jones. A ddim wedi cael chans i feddwl a paratoi a entro rhywbeth am Gareth. So falle bydd y cyffyle, bydd bobl tu fas y celch yn meddwl dylen ni fod wedi dod ar ceffil hyn a'r ceffil na. Ond dyna beth yw bywyd yn dyfe. A croeso mawr i Gareth a bob lwc iddo fe yn ei ferniadu, achos tipyn o gamp i ferniadu'r adran by yn y sioe frenhinol. Yn sicr. Ond ar hyn o bryd, y dosbarth cynta, yr Ebol Blwydd, Alex Williams a ringside Ffrins. Poni bach broc. Mae'r het wedi ddiosg. Odi wir. Gweld y wobr gynta? Odi. Alex, sydd yn arwen, ie wir, a'i chwaer wrth gwrs, oedd yn is bengampwr cobyn Cymreig o dan gyfrwy. Dydd Llun, so mae'r teulu'n cael rhyw wythnos bach digon da wedyn ni. Bydden nhw digon ples. 391, Paul Radcliffe, ringside legato, so mae'r ail wedi cael ei fagu gyda'r cynta. Perchynog y cynta, so mae fe yn y gwad neu yn y teulu ar hyn o bryd. A mae hwnna wych i weld y stori a'r cysylltiadau sydd yn y dosbarthiadau yma. Odi, ond falle bod Mr Price yn gallu gweld patrwn fyd, ti'n gwybod, falle bod yna patrwn. A dim wedi gweld yn beirniadu gormod, anodd i fi weid, tymod, bydd i'n gofyn i fi rhywbryd, tymod, beth mae fe'n edrych am? Wi ddim cweit yn gwybod i wedi gwir, dim beth yn erbyn dwi ddim wedi beirniadu lot o'r adran by. So diddorol i weld, ond o beth wy'n gweld yr enillydd, yr dosbarth hyn, ringside Friends, mae yna batrwn o adran by weddol perffaith yn nygad i. A falle welwn ni'r patrwm yn datblygu yn ystod y dydd. Wy'n siŵr nawn ni, ie. I ni'n gweld gwobr gynta
gyda'r adran by fan hyn o'n blaen ni, llongyfarchiadau mawr iawn i Alex Williams a Ringside Firenze yn cimpio'r garden goch. And that's come from the section B ring. And the first class there was class number 33. So for you filling in your catalogues, on page 180 in section B's. First was 395. From the ringside stud down in was 391. Third, 381. Well, Alex Williams from the ringside stud in Cardiff. Another red rosette for you guys, with of course your sister winning on Monday. How's it feeling? Well, I'm out of breath, to be honest with you. It's been a whole year since I ran around there. Absolutely thrilled, absolutely thrilled. Like, it's one of those shows that everything that could have gone wrong has gone wrong, but we've made up for it right now. And I do believe you bred the second place pony as well. They were stable buddies, first and second, so I'm absolutely over the moon. And are the B's something that you've diversed into because you also bred the D's, or have you always done the two sections? My favourites will always be the Cobs, I think, but B's close second, yeah. And anything that wins at the Royal Welsh is going to be a family favourite. You can stay a bit longer now. Good luck later on in the day. Diolch yn fawr iawn i chi.